Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, insyaAllah video ni aku akan cuba explain antara salah satu teknik yang paling basic dan yang paling wajib diketahui oleh para traders. Okay. Teknik ini dipanggil sebagai support and resistance ataupun SNR. Okay. Ataupun dipanggil sebagai SNR. Tukar warna putih saya. Dipanggil sebagai SNR. Teknik ini paling nyorang, paling simple as simple. Okey. Kita ni terus next. Kita ni terus lihat saja apa yang dimaksudkan sebagai SNR ni. Kita ni terus move. Okey. Support. Apa yang dimaksudkan sebagai support? Kita ni dapat lihat. Support ni ia bermaksud harga yang paling terendah ataupun dikenali sebagai lantai, which is traders yang lain, diorang menggelar support ini sebagai lantai. Kenapa lantai? Pasal dia di bawah. Okay? And then support ini adalah tempat di mana biasanya kita ni akan simpan position buy. Ataupun kita ni panggil sebagai zone buy. Pasal dia harga murah. Kalau harga murah, kita ni akan balik. Kita ni akan jual. Alright? Macam mana bentuk support? Senang saja. Kalau kita ni sebagai SNR trader, kita ni mesti lihat line chart lah. Kalau macam yang kita ni lihat di bawah ni, kita ni lihat di bawah ni adalah line chart. Right? Line chart. Macam mana kita ni akan tahu bentuk support? Simple. Apabila ia melakukan satu penurunan, ia turun, and then, boom, ia naik. Ia terjadi satu kenaikan, boom. Ini dipanggil sebagai support di bawah ni. Di bawah ni dipanggil sebagai support. So, support ni adalah, tadi lihat, harga yang paling terendah ataupun harga yang paling murah. And then di sini dah kita ni punya zone buy. Kita ni punya zone buy. Dan apabila price melakukan penurunan ataupun price datang balik di zone buy ataupun zone support, kita ni akan buy. Simple macam tu. Ia dimaksudkan sebagai support, kita ni akan buy. And then kalau price datang lagi semula di zone support, kita ni akan buy lagi. So, it's very simple kalau bab support and resistance. Ataupun kalau bis kita ni orang panning mencari macam mana kan zone-zone SNR. Kalau untuk support, kita tukar ke line chart, bis kita tukar ke line chart, bis kita cari huruf V macam mana? Dia turun dan dia boom, dia naik. Dia turun dan boom, dia naik. Dia turun dan boom, dia naik. Jadi ini adalah support. Ini adalah support. Ini adalah support. Okay? Macam mana kan marking support? Kan marking support macam mana? Kan marking support is very simple. Cuba aja. Okay. Apabila kita ni tukar ke dalam candlestick. Okay, tukar ke dalam candlestick, ia akan jadi macam mana? Ia akan jadi macam mana? Cara marking zone support adalah kita ni lihat di bawahnya ni. Kita ni lihat di bawahnya ni. Kita ni ambil kita ni ambil close candle sebelumnya. Close candle sebelumnya warna merah. Ia close di zona ni. Jadi tadi marking menggunakan horizontal line. Horizontal line kita ni marking macam ni. And then kita ni marking close candle sampai lowest shadow. Okey, sampai lowest shadow. Lowest shadow-nya di mana? Lowest shadow-nya di bawah ni. Warna biru kalau kita ni nampak. Jadi ini adalah zone support. Buat S ini zone support. Kalau price datang balik di zone support, pom sampai sini, kita ni akan boom, kita ni akan buy. Simple. Okey, itu untuk support. And then next kita ni akan lihat lagi macam mana usul resistance. Apa yang dimaksudkan sebagai resistance. Alright. Resistance ini adalah bermaksud harga yang paling tertinggi ataupun dikenali sebagai atap. Kenapa atap? Pasal ia di atas. Okey, ataupun resistance ini adalah di mana harga-harga ataupun zone harga yang mahal. Kalau harga mahal, kita ni akan sell. Kita ni lawankan saja balik. Support untuk buy, resistance untuk sell. Okay?
Kita lihat, dan resistance adalah di mana biasanya kita ni akan simpan position sell ataupun zone sell. Macam mana bentuk resistance? Apabila ia melakukan satu kenaikan, dia naik dan boom, dia turun. Maka ini adalah dipanggil sebagai resistance. Okey, kita ni tahu ini adalah zone resistance, kita ni marking. When price datang balik di zone resistance, kita ni akan sell. Datang balik, kita ni sell lagi. Itu very very simple lah. Okey, macam mana cara marking zone resistance? Kita ni lihat close candle sebelumnya. Close candle sebelum warna merah adalah di sini. So kita marking this area gunakan horizontal line dan shadow yang paling tertinggi. Shadow yang paling tertinggi adalah di sini warna merah. Jadi ini adalah zone resistance. Apabila price melakukan satu kenaikan, datang balik di zone resistance, simple as simple, kita ni akan boom, kita ni akan sell. Okay, very very simple. Alright, so itu saja untuk SNR. It's very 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 simple lah kalau untuk SNR. Okay, jadi bis kita untuk yang baru-baru mula dalam trading mesti faham apa maksud support, apa maksud resistance. Okay, next kita ni akan belajar about breakout. Apa yang dimaksudkan sebagai breakout? Inilah. Yang dimaksudkan sebagai breakout adalah price melebihi zone SNR ataupun price close di luar zone SNR. Simple. Apa SNR? SNR adalah support and resistance. Kita lihat. Support tadi kita ni dapat lihat apabila ia melakukan penurunan dan boom, dia melakukan satu kenaikan. Ini adalah zone support. Yang dimaksudkan sebagai breakout adalah apabila ia datang. Zone support ini adalah sepatutnya zone buy. Dan ia price ini melakukan satu breakout ataupun price melebihi. Ingat ya. Price melebihi zone SNR. Ia melebihi zone support sini, boom. Maka ini dipanggil sebagai breakout. Okay. Sama juga kalau untuk resistance. Kalau resistance, apabila ia melakukan satu kenaikan and then boom, melakukan satu penurunan. Maka ini adalah zone resistance. Okay. Kalau price masuk balik, kita ni akan sell. Akan tetapi, kalau ia terjadi breakout, boom macam mana? Ini dipanggil sebagai breakout. Ia melebihi zone resistance. Ini zone resistance. Price melebihi zone resistance. Maka ini dipanggil sebagai breakout. Okay. Simple. Sama juga kalau untuk tadi back to resistance. Kalau support, kita ni simple tukar ke line chart, kita ni cari V macam mana. Kalau resistance, kita ni tukar ke line chart, kita ni just cari A macam mana. Ia tu sudah resistance, ini resistance, ini support. Right? Okay, so bis kita faham sudah maksudnya semua. Now kita ni akan lihat di dalam real chart macam mana bentuknya. SNR ni dalam real chart taruh saya tadi lihat Kita ni cari support dulu. Kita ni ambil daily. Okay. Kita ni cari support yang very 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 simple. Apa? Okay. Ni ya. This one boleh. Ni. Apabila ia melakukan satu penurunan, pop turun dan boom dia naik. Okay, tukar ke line chart. See? Tukar ke line chart, ia turun and then boom, dia melakukan satu kenaikan. Ini dipanggil sebagai satu kenaikan. Maka ini kita dipanggil sebagai support. Kan? Cara marking support macam mana? Kita lihat di sini. Candle sebelumnya close, candle close sebelumnya kita ni marking like this. Candle close sebelumnya yang this one. And then shadow yang paling rendah di mana? Ini shadow paling rendah. Nampak shadow paling rendah. Jadi ini adalah zone
support. Marking like this. Ini adalah zone support. SUPP. Okay. Ini adalah zone support. So basically kalau price datang balik di zone support, okay, price datang balik di zone support, kita ni akan boom buy. Kita ni akan buy sini. Kenapa buy sini? Pasal ini adalah support. Right? Simple. Okay. Macam mana bentuk resistance? Bentuk resistance. Sekejap. Kita ni kasih lihat. Okay. Ni lah contoh. Kalau kita ni lihat based on this zone, this area. Apabila ia melakukan satu kenaikan, naik, and then boom, dia turun. Dia terjun kau-kau. Maka ini dipanggil sebagai resistance. Cara marking macam mana? Close candle sebelumnya. Kita ni marking like this. Okay, close candle sebelumnya, marking macam ni. And then highest shadow di mana? Highest shadow di sini. Jadi ini adalah zone resistance. Okay, marking like this. Okay. Kalau kita ni lihat dah, dia naik, and then boom, turun. Okay. Kita ni tahu yang ini adalah zone resistance. Okay. Zone resistance. Kita ni tahu ini adalah zone-zone harga mahal. Pasal itu masa price datang balik di zone resistance, dia boom, turun. Datang balik, dia boom, turun, kau-kau. Okay. Very simple untuk SNR. Right. Kita lihat lagi. Support bis kita tahu sudah. Resistance bis kita tahu sudah. Now kita ni tengok ataupun kita ni lihat ciri-ciri ataupun macam mana macam mana bentuk breakout di dalam real market. Okay. Kalau kita ni lihat di sini. Ni. Apabila ia melakukan satu kenaikan dan boom, dia melakukan satu penerjunan, maka ini dipanggil sebagai SNR ataupun resistance. Kita tengok sini, kita ni marking like this, dan kita ni marking like this. Nice, okay. Jadi basically kalau price macam ni, kalau ia membuat resistance, ia datang balik, kita ni akan cari sell. Kan tetapi indah. In this case, price melakukan breakout. Mana breakoutnya? Ni nah, bentuk-bentuk breakout. Bisa kita lihat. Candle warna biru ini dipanggil sebagai breakout. Iya, ingat ya, breakout apa yang tadi belajar tadi? Breakout ini price melebihi zone SNR. Ini zone resistance, price melebihi zone resistance. Maka ini dipanggil sebagai breakout. Okay. Ini resistance yang kena breakout. Macam mana kalau bentuk support yang kena breakout? Bentuk support yang kena breakout, kita ni lihat di sini ya. Bentuk support yang kena breakout. Oke. Lihat di sini. Macam kita ni lihat. Apabila ia melakukan satu penurunan. Lagi yang contoh nice ni. Ini nice. Nih. Apabila ia melakukan penurunan dan boom, dia terbang. Ini adalah resistance. Resistance. Ini adalah support. Right? Adalah support. Dan ini marking candle close sebelumnya. Like this. And then lowest shadow di sini. So kita ni marking like this. Very nice. Simple as pimple. Ini adalah zone support. Right, zone support. Dan apabila kalau price datang di zone support, kita ni akan buy. Akan tetapi in this case indah. Ia datang zone support dan melakukan boom, melakukan breakout ataupun price melebihi ataupun price close di luar SNR. Maka ini dipanggil sebagai breakout. Apa? Dipanggil sebagai breakout. Untuk fungsi-fungsi breakout ini insya-Allah di dalam kelas SNR nanti saya akan explain lebih detail apa akan dibuat kalau terjadi breakout macam mana. Okey. So itu sajalah untuk bab SNR. Kalau kita lihat di sini juga ada satu contoh resistance.
Ini dipanggil sebagai resistance. Ia turun, melakukan satu penurunan, dan pop naik, and then pop turun lagi. Ini adalah resistance. Okay, kalau kita ni lihat sama bentuknya, bentuk ini sama yang macam aku buat ni. Apa? Alright. Jadi kalau kita lihat sini, resistance ataupun kita ni lihat ia membuat bentuk A. Dalam ni kita ni lihat ada A. Jadi ini adalah resistance, right? Adalah resistance. Cara marking resistance, close candle di sini dan highest shadow di sini. Kita ni marking macam ni. Pasal itu masa price datang balik di zone resistance, datang balik ia Q6. Pasal apa Q6? Pasal ini adalah zone resistance ataupun zone harga yang mahal. Alright. Okay, so itu sajalah untuk SNR. Alright. Itu saja. Aku harap bisa kita faham insya-Allah. Okay. Untuk mau lebih detail ataupun lebih lanjut lagi bab SNR, bisa kita boleh masuk di dalam kelas nantilah, kelas SNR. Insya-Allah aku akan explain lebih detail lagi bab-bab SNR. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.